Atsho kanjalo ke lamaxolongo nalo Magugu ngalolu suku namhlanje being Friday the 3rd of June 2022. Friday ke abantu abahlelula lo suku esiye sidibanise khona amagqabi namaxolo, sidibanise ingcambu namafutha, siyanyanga ke ngaye uFriday. Namhlanje sijongene nalento kuthiwa sisichitho seMpethu. Uyayikhumbula mos Wednesday besicokola ngento kuthiwa ngumkhiphampethu. Namhlanje sincokola ngaso isichitho seMpethu. Uyabona ke lento yesichitho seMpethu yinto exhaphakayo isichitho seMpethu. Omnye umuntu uthi uyayiphupha lento ezimpethu, omnye uthi uyazibona ezimpethu, omnye ide lento yezimpethu ibe ngathi zilapha kuye azibone omnye ibe ngathi zikhona. Yabona lento xa psychological ibe ngathi xa uzabona impethu kule ndawo, omnye zide zibe khona nyani kuxa ingohaya grade ke lento yenziwe lichule lomntu okwaziyo ukuyenza lento xa caba zizawuba khona physically apha kuwe ungumntu. Ziba khona mhlawumbi kuthiwa zilapha ebhedini ziphantsi komqamelo, yabona loo nto. Omnye zimlandele zibe semsebenzini athi ithe xa ndingena etoilethi ndabona impethu. Wamxelele ke abantu basemsebenzini bathi kaloku njengoba zibonwe nguwe nje kulaa toilet esemsebenzini zezakho. Sincokola ngaso ke isichitho seMpethu. Phambi koba singene ke kwisichitho seMpethu sijonge inani. Uyabona mos besithe xa sifika ku-25,000 kuzawukhutshwa ikhombo yokujongana nokuxhuzula. Kuzawukhethwa abantu abahlanu. Besesiyichazile mos ukuba bakhona abantu ebesesibatyumbile, unominomzi naye utata umkhwezeli, abazawuthi bengabo nabanye ababini abathathu ke abazawubancedisa, abazawuthi batsho ukuthi izawuba yeyiphi icriteria ezawusetyenziswa, kuzawutyunjwa njani. Uyabona laa nto itshoyo. Then xa sebegqibile babuyele apha kule nto kwi-comments bathi naba abantu abatyunjiweyo. That is only after 25,000. Siyayiphinda ke loo nto ubonisa uba sasinyanisile. Basingene kuso ke sisichitho seMpethu. Zininzi mos iindidi zezichitho. Khona isichitho seMpethu, sikhona isichitho sento kuthiwa zintoni izipiders, biza ispider mntanomhle. Sikhona isichitho sokunuka uve ngathi unuka itoilethi. Isichitho sithetha ngesi seMpethu. Siyathaka ke ngaso esi sichitho sithi xa ufumane iyeza ekuthiwa uMkhiphampethu, ngelishwa asinalo apha ekhaya, livele nje sathi sithetha ngalo yangubhubhubhubhu laphela emva kokuba besithethe ngalo ngolosithathu odwa laphela loo nto ibimbalwa sinayo. Yikhangele ukuba ukhona omnye umntu oba nayo. Amtholda ukuthi amarasta akhe abe nalo eliyeza kuthiwa ngumkhiphampethu. Uyayikhumbula mos ifoto yakho ufika ukuthi ndifuna into enje. Eyesibini ufumane uMaphipha ixolo. Ufumane seyikhandiwe noma ufumene ingekangqushwa mntanomhle ukuba usho ukuba nguMaphipha lona olixolo. Sifunela lo Maphipha kuba kaloku njengoba siyokhupha ezampethu nje siyaphinda sithi siyokwenzani, siyophipha oku kungcola kuye kwathunyelwa kuwe ngulo mntu ebedidiyela esi sichitho seMpethu. Uyabona kuzawuthi xa usokola kuye uMaphipha ixolo usenofumana noba nguye uMaphipha intelezi, kodwa masiqale ngexolo. Emva koko sifumane nantsi into ekuthiwa umkhuhlu. Bayibiza ke abanye bathi ngumathunzini kwezinye ikona kuba le nto yinto yokukufihla lo mkhuhlu. Uyakhuhla umkhuhlu uphinde umkhuhlu uyakufihla mntanomhle, ukwenzela uba ngalo eli xesha uzama ukuzityura. At the same time bathi noba bayakugadla umkhuhlu ube nayo indlela yokukukhusela. Funa yona ke bathi yi-Natal mahogany xa uya kwezi ndawo kukhumshwa kuzo kuba seswathenga la mayeza kweendawo zesilungu. Uyofuna nantsi impichitha amabhunga bathi isinwazi. Apha uthi noba bathi benzani njengoba ndikhupha ezimpethu nje, makathi noba uyadidiyela yena neetshomi zakhe. Ixesha elinzi ke masiyichaze esi sichitho seMpethu. Most of the time, not always, iba sisichitho se-relationships, sisichitho esihamba nezinto zasemjolweni. Ewe siba khona nesomsebenzi. Xa ufuna uchithwe emsebenzini akuchithe ngeMpethu, but ixesha elininzi sichitha namabhunga e-relationships because abantu abadidiyela esi sichitho ayibi ngumntu osebenza yedwa, unayo netshomi yakhe kanye loxhwele lakhe. Sithi sifuna uMpindamshaye
Impindamshaye ukuba uyakwazi ufumana izingcambu. Yabona sinelakhi ke yokubana okwa kaloku nje sinazo iingcambu zempindamshaye, kodwa uba uyifumana ingcambu uzayifumana loo nto ibuclimber egreen xa uyijongile engathi nento ngaboma ngathi noko masingabe siyidescribe kakhulu uba into enjalo uzayibona mandento uba ibiliclimber. Uba ube nelakhi ke uqala ubuza uba zikhona na iingcambu zempindamshaye. Khona into esawuze siyincokole ngeengcambu zayo le nto kuthiwa yimpindamshaye, into esarhotyiswa kuyo nje kancinci ngaba bantu balapha emantla eAfrika ukuthi benzani bona ngeengcambu zempindamshaye, kodwa sebenzisa zona. Nanga ke ngoku la mayeza siwenze amahlanu kuba isichitho noko ayiyonto caba singade sikhuphe zonke intonga sibeka apha ebaleni ngathi kuyoliwa into engaziwayo. Isichitho yebona masisichitho qha si-specific sesentwasesesempethu. Uthini ke wena mntu uthanda ukongeza izinto? Sithi ungongeza ungakhupha eli yeza lelakho mani. Xa selikuwe khululeka ulisebenzise. Fumana umagwazecaca, bathi umagwazecaca bathi umbeza. Number 1 ke kwi-add-ons asithi uyanyanzeleka ukuba uyi-ede, asithi ukuba awuyi-edanga kuzawuthini. It's just an add-on. Ukuba uyifumani mhlawumbi any of the above ungathatha any of the add-ons, because xa siyenza le list siyenza uba la mayeza abhalansisane, ancedisane, nobuwafake onke nobukhuphe elinye wadibanisa senze ukuthi abhalansisane. Sifune eli nalo ngelishwa ke kule listi asinalo, liphelile. Besicimba sizawulifumana apha evekini kodwa kusokoleka kwela cala. Bathi Iskhunisibuye nomuntu, Iskhunisibuye nomntu, Iskhunisibuye nomkhwezeli. Lena into iphinde ibe bumpinda ukuthi lo ebedidiyela kwela cala isikhuni esi ebephemba ngaso, lo msi ebewuzama, lo mlilo ebewuzama mawubuye ngayo. Yayivamos sisixhosa esi esithi Iskhunisibuye nomkhwezeli, lithetha loo nto eliyeza. Elesithathu ufumana into ekuthiwa ngumanyisa, liyeza elihle elimntanomhle, balisebenzisa lilodwa twi, bathi makuqhumuthuke. Yivake mosikwagama eli umfundisi uthi noba libiza abe nombilini kubekho nokugqibezela amadolo nzawugxothwa kulaa cawe ngobiza lamagama. Kodwa ke ligama leyeza ndifike libizwa ngolu hlobo andizuliphinda ke, kuba kaloku nomfundisi wam ndiva ukuthi ugamane zojikela zokubhele uthini kwezi YouTube. Ndabhaqwa ndibizo la gama ndiyacinywa kulaa cawe. Ufumane naliyeza uHloenya, athi nyongwane kudala silincokola ke liyeza nalo mosasithe liyakwazi usebenza lilodwa nje jwi. Kule listi ke naye uHloenya asinaye kule veki, mhlawumbe ngafika kule veki zayo naye emva kuba sathetha ngaye ngokuya bamthi bhubhubhu waphela. Kodwa inyongwane kileze elininzi nakulo herbal shopping ngakokwethu, akho nidi uba ude uzofika apha kwaBhele. Uyayibona ke ngoku le nto ithi azawuba mane befamba mahlanu Bhele, andiyazi uba liphelele phi elinye. Kodwa ke xa sewafumene nanga zii-add-ons wangqushe mntanomhle, uzawukwenza le nto ezi zinto ezintathu. Uzawufutha for 3 days, uzawusela for 3 days, uzawukorobha mntanomhle for 3 days ngawo la mayeza. Nje wangqushile uzawukwenza wofutha wenze awosela. Mos uyayiqonda le nto uyafutha uyocitha, ufutha uyocitha, ufutha uyocitha. Sifake namakhandlela ke uba uyafuna. Xa usela umlinganiselo ngowakho uzayibona into eza kukrarhela okanye into ezawuba weak. Umane usela loo cup, loo half a cup, loo 2 times a day, loo half a day. Siyekela kuwe ukorobhe, sigxothe zimpethu, korobhe omnye xa esenomsindo kakuhle kwayonke nje kuba inje le nto uyakwazi uqhumisa ngayo ungakhange wenze nto, ukwenzela uba njengoba bekhafula nje bafike ikhona into obu-roadblock ethi hoga sudlula kule ndawo. Ngawo ke la mayeza sifuna uthi ke mntanomhle xa ufutha ibalulekile into yokuba ikhandeleli ingasikube nalo, kuba nalo liyancedisa ukuba ulilayitile uliye kolo hlobo lide liyoziphelela elo khandlela. Njengoba ufutha nje xa uphume esifuthweni, xa ugqiba nje ukuba ndome kakuhle uzithambisa iMboziso Oil
nayo inalo igalelo. By the way, si-encourage wonke umntu othi usebenzisa amayeza okubuyisela izinto ebantwini bazo ukuthi amane zithi bhityi Mboziso Oil xa igqiba ufutha. Masoguqule ke la mayeza emva kwezantsuku ubufuthile wasela wathini khawufumane umagugu. Kuba kaloku sizikhuphile ezazichitho loo nto bekuleqa sibuyisele ubuwena ke ngoku buthandeke nakule ndawo ubuchithwa kuyo siyaguqula ke ngoku. Nanku umagugu liyeza elihle ke mntanomhle likwasiso nesilawo kweminye imizi sithi nanku Mavulakuvaliwe. Nobe sebesithi bakuvalele kuloo relationship kuloo msebenzi kuloo khona bebesithi bafuna ukukuchitha kuyo makuvuleke noba bebevalile ngaye uMavulakuvaliwe. Uyayibona mosilento unumber 3 sithi ezindlela mazibe mhlophe sisilawu nezi inesimanje esibanayo uMavulakuvaliwe bemfaka nje kwizilawu kwenza uba kuvuleke okuhle kuvuleka amathamsanqa nazi indlela zimhlophe sisilawo. Sithi ke xa sesidlula apho sithi ababuyisi sibuyisa loo nto ibiseyithathiwe kuwo mntanomhle ukubana ngaso esi sichitho bese zikhona izinto ezenziweyo mhlawumbi njengoba sewubone Mpethu ibikhona enye ebefore. Sibuyisela okwakho nje uba uzawusebenzisa la mayeza nawe uyathetha uba eyama ibuyele phi apha kumsithi ke unumber last khawukuvele man khawukuvele apho fanele uvele khona kwizinto ezikufunayo uvele kodwa ungaveli kwezingakufuniyo. Uyithetha le nto nje uba usenzani usebenzisa iyeza ulithini ke eli iyeza nawo la mayeza uzawanxusha uzawagula uzawagreyitha loo nto iyo kuzawukwenziwa into ibe nyedwike xa siguqula la mayeza uzawufutha for 2 days qwaba noba ingangu-1 day ugqibile ikhandlela ke kule game limhlophe. Uthi xa uphuma ke ngoku kwesi sifutho uthambisa i-aloe vera oil kuba kaloku ngoku sifaka ukuthandeka sifaka ube mhle nomntu okujongayo ulusu athi uba utheni usuke wamhle nje omnye akuncoma unqaba hayibo ngoku bunqabile ubuphi kanti oko ukhona mntanomhle. Nantso ke besiphethe mayithi xa isenza into ezingazwayo nje bengathi ifuna undibhida nje le nto saze izinto zesilungu zihambe zihambe ezibhida ndiyazi uba yenzani ke kodwa masiyeke ithi iqhuba le nto yayo sibe siyigqibile camago.